Kakuyad na pu ning ebanghelyo, dagdagan ke pu. Kasi sabi na, detang makiramdam at mamintu king amanu na ning Dios, ila pu kanu reng kayang ima at deng kayang kapatad, ngana ne pu. Pota pung atin kang taung kapagsalita, dapat pu kanu, babie mu ing kekang buung atensyon ketang tau. E wari ne pu, uli nung e mu babie, neng kayi mu antindian. Na pung sasabian da, kailangan makabuklat ka isip ketang sasabian na keka, kailangan masala ka mata, lalawen mu itang e gana-ganang marilyari, matni ka balugbug, ngara pu ne, bata damdam mu masalese, bang kanita, makapagsalita ka masalese. Kapagkwentuhan ke pu i Tita Doris keta, kabang mapane na iming oras, pagtsismisan na ku pu. Mipagkwentu kami pu, uling mig-birthday ya pu. Kay ginrit ke, e pu mekibat ing buisit, ay, ali pu. Yan pala na, e makibat. Keta ke pu metung a SIM card na at tinext. Mekibat ya pu, Pasko, ba ya mekibat. Buri sabian pu, ay agad mekapakibat. Yan pala, mali ku tinext. Uling ada ya pu number. Wow, dalawang number, may tinataguan po siya, kaya dala-dalawa yung number niya. Ada ya pu number. So, mipagkwentu kami pu about cellphone, SIM card, anything about it. Sabi ko, lately napapansin ko yung aking service provider, pagkaraan ng 4 minutes, nagloloko na yung signal. Yung postpaid ya pu kasi. After 4 minutes ku, neng kay sabian da, "Among, tsapi-tsapi ke, e da ka intindian," ngana pu. Kay bigla ne mu pu maputot. O kaya, katak na kung katak, ala ne pala. Pota kay kabira-bira, damdaman ke, tonting, ano, ba, kanan din ku pa sasabi, ala ne pala ing kasabi ku, meputot. Kay, maus ya pu, "Among, meputot ka, nukarin ka wari?" ngara pu makanyan e. Ne pu katsura, mawawala ya pu signal. Na neng kay e ke mikaintindi. Neng kay atin ya pala sa, "Among, pinutot me, atin ku pa mung sasabian ka importante." Ay, ali ke, mitdaya mu ing signal. Pero keng tutu ne, misan pu pupututan ke, makulit nung tutu. Pero pu tatagan, nung lawen tamu, atin ya mawawala ya. Ita pu ba ing point na neng kay, potang e me daramdaman, pananu ka magsalita? Wari ne pu, potang e me akakit, pakananu mung akit a patunayan, ngara pin pu, keng pamagsalita mu. Neng kay ngara pin pung sasabi, e mu ku pa maglokuan, ikit da ka, ikit da ka. Nga mu pung maine, wari ne pu, you have a testimony on how you will speak because ikit mu. Ikit mu pu, e wari ne, dimdam mu masalese, nakating. At importante pu, ngara pin, open mind. Kanita, makatulang karanasan ku pu, ayusan ke ining kanakung saken, malambat na pu itang saken kung owner. Bayu ku mako, chinek ke pu danum. Uling ining kanakung kayabeng nights pa pu kanita, atyu keng lele ku, anergu ka interesadu, lawen-lawen na ku kabang kakalkalan keng saken, no? Sabi ku, ay, nga na kene maburi ya siguru keng saken, nga ku pu main. Biklat ke pu itang ausan da pu radiator, pididinan danum. Kay pu, ngan lawen ke, kulang ya. Sabi ku pu kaya, kumana kang danum. Meko ya pu. Migbalik ya, magdala ya metung a basung danum a marimla. Nanang ke yan, manyad ku pung danum, ngana. Bala nargu akung minum. Ay, ali, ngaku, dinan te ning radiator. E wari, parehu teng dalawen. Wa pin pu, ano. O nanung kabit da keni? Danum pu, kabit te yan, ngaku. Ali pu, inuman yu ne mu pu. E kami bulang, it is not an open mind. Gets yu ko pu? At that time, akakit mu iting gagawan na, nung makabuklat ka isip, balu mu keng sarili mu, iting tutukuyan na. Even without the details, uling, obviously, parehu ke pung makalawe keng radiator. Sisilipan ming danum. So, buri na sabian, danum ing pantunan mi, e pu kanaku, keng radiator. E wari pu. So, balamu pu, ne minsan kasi, e tamu isipan masalese, e tamu lalawen masalese, na pin pu ne minsan sabi ra pin pu, e tamu aintindian. Kasi, e tamu pakaing pakabuklat ing kekatamung kaisipan, kareng bage-bage king bie, ngara pu. Na pin potang kai, sabian da, e ya ku ikit. Kasi, e ka maka-focus. Aranasan yu na bang pu ba itang ating magsalita keng arap mu, ing aliwa ka pu, lipo-lipo ka isip, uling atin kang isipan kesa, kahit katak neng katak kay, sabian na, "Hoy, aintindian mu ku?" Ngana. Neng kay nang pakim, "Ay, wa, nanu sinabi mu?" Kasi pu, itang atensyon mu, atyu keng aliwa, e ka pu maka-focus ketang tau. E mu akakit itang sasabian na ning tau, e wari. Na pin pu neng kai, ing maging tendency kekatamu, apin itang, e tamu aintindian. O kaya, it is talagang intention tamung e pakiintindian. Magsalita ya, makalawe ya keng malaut. Nanung panamdaman mu? Ay, e na ku buri pakasabi. E wari pu, panamdaman mu pu iti. Potang kaya kanita, atin kang sasabian, e na ka asikasu. Buri mu sabian, buri nang sabian, itang kasabi mu, e interesadu keka. Buri nang sabian, itang kasabi mu, e na buring sasabian mu, pota naman panyarmunan me, sasabianan me, o tuturuanan me, e bisa palang paturu, ngara pin pu, tendency, pangilagan na ka, ing atensyon na, ilaut na, e wari pu. Mekad kutang yu, wa mu, nang koneksyon na keng gospel niyan. Pansinan ye pu ing ebanghelyu tamu. Ninu reng kanakung ima, reng kanakung kapatad, detang biasang makiramdam at mamintu king amanu ning Ginu. Nasabi ku pu kekayu, dagdagan ke. Detang biasang makiramdam, makabuklat a pusu at isipan, masala a mata, ampong matni balugbug, ba kanita, makapagsalita ka. Uling potang mamili ka mu keng sasabianan ning Ginu. Ngara pin pu, tuturu mu mu kareng aliwa itang buri mu mung mituru karela, e ka talaga mimien sarili king Ginu. O buri mu mung damdaman itang buri mung damdaman a sabian ning Ginu keka, e ka nga totaling binye sarili mu keng Ginu. E ka totaling talagang mekiramdam, e ka totaling talagang memintu keya, ngara pu. Ngeni, ngara pung sasabi, o bakit makanita ya sinabi, balamu naman, e ne pansin i ima na ampo reng kapatad na, atyu la keng kilwal, pakikitan de mu rugu, o bakit makanita ya pa sinabi? Keng tutu na pu niyan, gagamitan ne i ima na as a symbol na ning pu nitang makabuklat a isip ampong pusu, masala a mata, matni balugbug. Kasi e gana-ganang sasabian da kang Maria, e wari pu, keng kwentu na ning ebanghelyu tamu, akit taya pu ing personalidad nang Maria, makanini ing gagawa na, sisinup na keng pusu na. E wari ne pu, keng pung Station of the Cross, itang tikyan ne ing anak na, binantayan ne keng lalam na ning krus. Gewa na ngan pu, ining sasabian ku kekayu, talagang binuglus ne ing sarili na. Sabi da pin pu kekatamu, keng arapan ning Ginu, nung talagang sinabi mu keng sarili mu, talatuki mu ku, bugnus mu ing sabla. Aw, yan pu ing akit tamu karening martir tamu ngening aldong iti. Anggang kamatayan. Very faithful la. Ila pang mentung paralan to be converted to Christian, to Catholicism. Megaral la pa king aliwang bansa, sabi na pin pu, minta la pa Macau i Paul, bang kata magaral mu karin, pamilit do reng Jesuitang pari, munta la king Korea, bang kata mas dakal la pa reng mituruanan tungkul king kasalpantayanan Katoliko. Talagang binye reng buu until death. Padre Pio, balu ta naman pu ing meging bie na ne. Ing meging bie na nung nukarin talaga naman, even confession ngana pu, neng kay talagang magbabad ya kung for confession, entertain no ngan deng taung pupunta karin. He would celebrate the Mass. Ita pu kanung last Mass na, nung akit yu itang video pepakit da, kikiak ya. Uling talagang bubugnus ne ing sarili na, o ketang kayang gagawan, ketang seremonyang, ketang misang kapagmasusyan ning liturhiyang gagawan na. O ini pu ing aduan na ning Ginu kekatamu. Sasabian tamu, nining anak, nining kapatad na, nining ima na, detang buu a bibie ra kaya. Mu pu, sabian tamu, we have our failures and weaknesses na neng kay papalpak tamu arapan ning Ginu. Pero e sana maging sangkan ta pota lumaut-laut taya ing sarili tamu. Mas maging sangkan ta banta lalu tamung lumapit, balu mu our weaknesses, ing strength tamu mu apin ing Ginu keng bie tamu. Willing, keng gospel, na sasabian na, ninu reta, kamag-anak, kaluguran, pengari, apin detang abibie deng buu, makabuklat a isip, masala a mata, matni balugbug, banta makapagsalitang masalese tungkul keng Ginu.